¿Eh? Órale. I woke up to the morning sky first. Ya. Baby blue just like it hurts. When I get up off this ground, I shake leaves back down to the brown, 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 brown. ¿Ya? ¿Le pasó? Muy bien. De una rama, güey. Ay, caray. Ahí tómale una. Si no podemos con los remos, podemos guiarnos con las manos en los árboles. Ok. Then walk I'll be shaded by the tree, by a meadow of green, for about a mile. I'm headed to town, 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 in style, with all my favorite clothes. Yes, sir. All my favorite clothes. My sisters and my brothers, see all my favorite clothes. It's a good day to be, a good day for me, a good day to see my favorite colors. My sisters and my brothers, they see them like gold. All my favorite colors. I take them to the other side with a bitty bluebird fly. In gray clouds, or white walls, or blue skies, we gon' fly, feel alright. They sound like least I can say I anticipate a homecoming, baby, in the morning light. With all my favorite colors, yes, yes. All my favorite colors, yes, ma'am. My sisters and my brothers, see 'em like no brother. All my favorite colors. Ya chocaron todos. Bárbara, salte de ahí. All my favorite colors.
Déjala que avance, Jessy. No, estoy viendo hacia el otro lado. Ándale. ¡Ah! No hagas nada, levanta ya. Ay, güey. O sea, te la has echado en reversa. Garra, patada. Frappé sur les touches d'un clavier, toujours un peu filtré pour étouffer, attirer. Wow, qué bonito, cabrón. Rendez-vous improvisé, Qué rollo. des harmonies accidentées. Que es caret ni que la chingada, ¿verdad? Ay, cabrón. Une simple chanson pourrait nous résumer comme une histoire qu'on aurait inventée pour ne jamais se dévoiler. Quelques directions qu'on aurait discutées, si peu de choses, si beau que vous saviez, instantané. On peut pas exagérer, c'est juste une idée à considérer si vous me l'accordez. Órale, ¿por qué está tan roja el agua? ¡Ah! No mames, esto está genial, ¿verdad? Comme une histoire qu'on aurait inventée pour ne jamais se dévoiler. Quelques précisions sur nos affinités, si peu de choses, si Aguas con los tiburones, Bárbara. instantanées. On peut pas exagérer. ¿Qué peso? C'est juste une idée à considérer si vous me l'accordez. Ahí vaya.
Para anuncio de tele, Jessy. Para anuncio de televisión esa toma, qué barbaridad. Acércate, mijo, que se va el internet.